Pourtant, malgré les évolutions successives du droit et l'existence de possibilités nouvelles, les chiffres fournis par l'Insee en 2019 nous apprennent que 81,4 % des enfants nés en France cette année-là ont reçu le nom de leur père. 11,7 % des enfants nés en France cette année-là portent un double nom et seulement 6,6 % d'entre eux portent le nom de leur mère. Cette réalité participe à une invisibilisation du nom des mères auprès de leurs enfants. Comme le résume si justement et si tristement Marine Gatineau-Dupré, présidente du collectif Porte mon nom, et je la cite : « La mère donne la vie et toute sa vie, elle va devoir le prouver. » Ces réalités ont des conséquences fâcheuses au quotidien pour les parents séparés, pour les familles recomposées. C'est en partie pour répondre à ces situations que notre collègue, le député Patrick Vignal, a rédigé cette proposition de loi. Le texte qui avait été voté à l'Assemblée nationale nous semblait aller dans la bonne direction. Force est de constater que la proposition de loi n'a hélas pas été accueillie de la même manière par la majorité sénatoriale et par Madame le rapporteur, et je le regrette. Quels étaient les objectifs de ce texte ? Tout d'abord, faciliter les conditions de vie au quotidien des mamans, des beaux-parents de familles recomposées. L'ambition de cette proposition de loi était aussi de répondre à certaines violences et traumatismes survenus dans le cadre intrafamilial. Un enfant souhaitant se défaire du nom d'un père coupable d'inceste ou coupable de féminicide. Cette proposition de loi représentait également un espoir pour les personnes auxquelles le hasard de la vie a attribué un patronyme tristement célèbre. Porter le même nom qu'un terroriste, par exemple. Et c'était quelque chose qui, pour ces personnes-là, était un poids, parce que cela ne facilitait pas ni leur recherche d'emploi, ni leur insertion professionnelle. Pour certains et certaines de nos compatriotes, ce nom que l'on doit normalement porter avec fierté devient parfois un poids et même un boulet.